rencanain dulu, Po. Enggak satu macam doang itu warna putih kan tadi. Ya kan? Ada main ada sekitar 3 hari, Po. Udah, sama ini hari keempat batuk terus. Minum obat teratur. Belum minum obat, Meng. Oh iya benar, kalau minum obat lagi ngantuk lagi ntar. Apa aja yang setir ya? Kan apa jagoan. Ya, Po. Hah? Mau, Po? Mau ikut hari ini? Sampai nangis apa tadi ngeliat. Nah, cengeng banget apa. Mau ikut. Saking ininya. Ini mau minta izin dulu sama temennya. Gua nggak bisa ke gereja besok. Gua lagi batuk nih. Takutnya nanti pada ketularan. Hah?